Lḥesnawi. Ass-agi daɣen nemlal-d d xalti Newwara Uberqay. I tikkelt nniḍen, xalti Newwara tesɛa daɣen d acu ara d-tini, imi allaɣ-is yeččur d isefra, tettḥeddid taqbaylit, am akken daɣen tessen akk lecɣal n teqbaylit. Azul fell-am a xalti Newwara. Azul, tanemmirt f leɛraḍ-agi. Ass-agi ad d-nini lɛid amerbuḥ akk i Leqbayel, akk i Imaziɣen, akk i Izzayriyen. Ncallah lɛid aseɛdi. Lɛid-im d amerbuḥ a Nadiya, d win n warraw-im. Ass-agi bɣiɣ ad d-iniɣ, ad s-rreɣ tajmilt i mmi-s ɛemmi, d mmi-s xalti, d gma, akken i d-nekker jmiɛ. Yemmut di yulyu-nni 20. 20 seg yulyu neɣ 20 seg yulyu i yemmut. Ass-nni nekkini di Lkanada i lliɣ. Sɛiɣ avoyage ass-nni, nruḥ ɣer Niagara. Yewweḍ-iyi-d lexbar-agi, ussan-nni uɣal d aẓaganen. Ur ufiɣ lbenna i ttḥewwisen-nni, ur ufiɣ lbenna akk i ddunit-nni, akk texṣar, axaṭer d aqcic amecṭuḥ, yesɛa le groupe n tussna, ixeddem yid-sen. Yettekki ɣer tidukla tadelsant n tussna. Yesɛa tidukli tadelsant n tussna, yettqeṣṣir agiṭar, ixeddem lmesraḥiyat, ixeddem kullec. Mačči d aqcic ara s-tettuḍ, tezmireḍ ara. Yernu ur ḥḍireɣ ara, yettma yeqqim am wul. Zemreɣ, mačči kif kif akk mi ara tiliḍ tuɣiḍ lḥaǧa zdat-i, neɣ mi ara n-taweḍ di lɣerba, d tidet. Yewweḍ-iyi lexbar, iruḥ-iyi akk ussan-nni, cehṛin akk ineggura ruḥen, ur sen-cfiɣ ara yakk, ttruɣ kan, ma akk as-nezmer. Nessawaḍ-as talwit syagi d ṛṛeḥma, ncallah. Ncallah, nettmenni-as i warraw-is ad ilin ṣeḥḥin, yiwen yeǧǧa-t-id cehṛayen. Cehṛayen i d-ilul, xedmeɣ-as tajmilt-agi. D asefru neɣ? Nniɣ-as Lḥasen a gma ɛzizen. Lmut i ɣ-ifarqen, di Lkanada ur ḥḍireɣ ara. A gma isegmi lqaqen, arraw-ik ttɣaḍen, a gma ur k-id-ttafen ara. I taǧǧalt ikfa usirem, ussan berriken, d tiyita ur nesɛi ddwa. Yemma-k d tasa-s i icaḍen, tejreḥ d idammen, f lmut-ik ur tedmi ara. Weltma-k, atmaten-ik ḥeznen, truḥeḍ teǧǧiḍ-ten, xedmen-d tazmert n tmara. Ala ttaddden gar medden, deg wul teqqaz ccama, arraw-ik d igujilen, ɣas ad iɛzizen, ur ssawalen a baba. Leḥbab-ik i k-iḥemmlen, tura ad aysen, d ayen ur d-tettuɣaleḍ ara. Qerriḥet lmut n yilmeẓyen, meɛdur wi ijerrben, yettɣaḍ wi tḥuz tyita. Beṭṭuḍ Lḥasen ɛzizen, tarwiḥt rẓagen, d ṣṣber i ddwa lmeḥna. Am yeɛfu Rebbi, acek-it, am yeɛfu Rebbi, netta nessawaḍ-as ṛṛeḥma syagi. Ncallah, nniɣ-as, ad nerr tajmilt i Lḥasen, leḥbab atmaten, ɣas tiyita ur tḥellu. A gma bu lhedra ẓiden, bu wul zeddigen, ur yezmir ḥedd ad k-yettu. Teǧǧiḍ tagmat tuḍen, tasa d idammen, win yesɛan tasa ad iru. Teǧǧiḍ tagmat tuḍen, tasa d idammen, ṣṣber fell-ak d ɛeggu. Tura lɛid-agi, yella win d-ifekkren i lɛali, yella win iḥeznen. D tidet akka. Nniɣ-as yusa-d lɛid ameqqran, ma d nekk ur yi-d-yehwi ara. Mačči d tugi i tugiɣ, Rebbi ur d-yettqassa. D baba ɛzizen i ulac, tensa tafat di lḥara. Ɣas ma tella yemma d tamuḍint ur tezmir ara. Tanemmirt, ttmenniɣ-asen akk lehna d ṣṣeḥḥa akk i medden, ttmenniɣ talwit, ttmenniɣ tagmat, ttmenniɣ ncallah ad ɣ-d-yafen iseggasen nniḍen xir n wagi. Ncallah ya Rebbi. Ncallah a Rebbi ad d-uɣalen iseggasen n lɛali am igad-nni n zik, axaṭer aṭas i ineqsen, aṭas i ixuṣṣen, aṭas i mačči akka i d-nufa. D tidet, a xalti Newwara. Awal-im n taggara? Taggara, sellmeɣ akk ɣef wigad i d-yuɛan, ama d arraw-iw, ama d arraw n yessetma, ama d xwali, ama d xwalti, ama d taddart-iw. Ad sen-ttakeɣ akk azal d ameqqran. Lɛid d ṣṣeḥḥa d lehna, ad ɣ-d-yaf ncallah ṣṣeḥḥa d lehna. Tanemmirt. Nekk daɣen ad srebḥeɣ lɛid akk i widak i ɣ-d-yettmuqulen, wigad akk i ɣ-d-yettabaɛen si rebɛa n tɣemmar n ddunit, ssarameɣ-awen lɛid ameggaz. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.